Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus na, ntawm no ces yog cov phab ej thiab nam ej uas ua peb ib txoj movie uas nyuam qhuav ua tiav kiag no no ces kuv yuav los nrog lawv tham me ntsis rau na. Yuav los tham nrog tus no ua ntej na, koj ho piav me ntsis rau peb sawv daws tau mloog saib yom. Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus yom, ces ntawm no kuv npe hu ua Huab Lauj no na, ces hnub no peb tuaj ua ib txoj nam ces kuj los xaus qhov no. Phim no mas yog hnub no peb tuaj ua ib txoj phim ces kuj los xaus rau hnub no ces peb kuj tuaj tau li ob lub thiv rau ntawm qhov no thiab ces kuv npe hu ua Huab Lauj no na, ho nyob rau hauv zaj nam no ces kuv ua tus phab ej thib ib ces uas kuv lub npe nyob hauv rau zaj nam no ces yog hais tias uas Nus no yog ces txawm hais tias peb ua qhov twg tsis zoo thiab ua tsis tsheej haj los nej cov ua hlob ua niam ua txiv tag nrho ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus ho muaj txoj kev hlub muaj lub siab dav es pab qhuab pab qhia pab txhawb nqa rau peb haiv Hmoob thiab kom peb muaj lub neej vam meej mus lawm yav tom ntej xwb na ces ua tsaug sawv daws na. Nyob zoo rau nej txhua tus. Ntawm no ces kuv lub npe hu ua Coob Vaj no. Kuv nyob rau daim nam ces kuv lub npe hu See no na. Kuv ces yog ib tug nam ej os thib ib nyob hauv no ntag. Txawm tias peb tsis tau zoo los thov nej sawv daws pab saib thiab pab txhawb nqa peb thiab nawb. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus los ces cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nyob rau sab ntuj nraum ub uas ces nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no thiab. Nyob rau zaj nam no ces hnub no peb yog ua hnub xaus kiag lawm ces kuv lub npe hu tias Xya xeem Yaj. Kuv ua zaj nam no ces kuv muaj lub npe hu tias Xyoob no na. Peb ua zaj nam no ces kuj ua nyuaj nyuaj kawg thiab kuj tej qhov ces kuj tsis tshua nyuaj thiab tab sis peb ua tej qhov tsis tshua tau zoo hais tias tsis tshua tau zoo saib heev no ces thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas cov uas muaj lub siab loj lub siab dav hais tias cov uas twb txawj txawj ua lawm no ces nej ho tuaj qhuab ntuas peb es kom peb ho txawj ua dua mus no rau yav tom ntej thiab ho txhawb nqa peb es kom peb Hmoob ho vam meej caum kom cuag li luag mab luag Suav thiab na. Nyob zoo nej sawv daws, kuv lub npe hu Koob Vaj no. Kuv nyob hauv daim nam no ces kuv yog ib tug nam ej ob. Nyob zoo tag nrho txhua tus sawv daws na, vam thiab cia siab tias nej yuav los txhawb zog peb pab pawg kws nias qhuas pib ua no thiab es kuv lub npe hu ua Yim Leej no na. Kuv ua ib tug phaj ej fum hu cas ne os. Kuv hu ua Yim Leej no, kuv ua ib tug phaj ej phem phem nyob rau daim nam no, nej pom los nej txhob xav li cas na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau sab ntuj nraum ub los yog nyob rau hauv peb lub teb chaws no yog. Hnub no peb los ua daim nam no peb yuav tau xaus nkaus rau hnub no lawm no ces peb twb tuaj tau ob lub nas this los ntawm no lawm thiab no ces peb ua xaus nkaus rau hnub no lawm no ces tam sim no no ces peb twb ua tiav tag no lawm ces peb twb yuav npaj rov qab mus rau nram nroog lawm no na. Ces kuv ua zaj movie no no ces kuv ua ib tug nyob rau ua neeg phem phem li na, ntxub ntxub txhua leej txhua tus li, pom leej twg muaj hluas nkauj zoo ces txeeb na tab sis kuv nyob sab nraum no kuv zoo heev no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Thov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas nej nyob rau sab ntuj nraum ub no ces nej ho pab txhawb nqa thiab uas rau peb thiab. Yog peb ua tsis zoo no los nej ho pab qhuab pab qhia kom peb ho ua tau zoo dua qhov no rau yav tom ntej thiab ces nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg. Hais li no xwb yog yuav li no xav.